to je to, sad sam počeo snimat. Ajmo Rocky, pa sad. To je to, to je to. Ej, ovo nisam uzeo turbo. A, ajde da te vidimo kako ćeš da, džaba boj, jebi ga kad sam ja prvi, opa. Mene si mislio pa nećeš moći. Ujebem te ove noći. Što ti preleti? Idemo liš. Idemo čobani. Idemo čobani. E da, ekipa čobani, može. Ujebem ti, ajde te vidim. Ajde, ajde pušek se, ajde. Evo, šta je to bilo, šta je bilo, šta je? Udari jeboli ga. Šta je bilo, Andromaxa, a? Aj malo sačka, ja sam tebe čekao, manje, nemoj lagat. Šta si me čekao, džubre jedno, popišano. Ja sam te čekao, nemoj lagat, čekao sam te. Čekao sam te. Moriš. Čekao sam te, ih, jaa. Ja sad čekao sam te, ja ti dovoljno. Jest, Drmex. Ujebe! Sad si moj džaba, džaba, ovdje ti padaš. Ja prošao, ja prošao džaba, to je to, ajde te, sad iz prve prelazim i ono sanje, ajde te vidimo sad, hihi, ajde zdravo. A daj što me zajebavaš više, dobre, upišat ću se koliko sam ja. Ajde sad da vidimo, koliko lajkova, koliko lajkova ovaj za... A za ako prvi put pređem, znači, ajde, koliko lajkova? Nula. Ako prvi put pređem, evo sad ću, da se spanem, znači drugi put nek bude 3, eto. Drugi put, ujebote! Jebem ti, Santorno. Iskršio sam ga jebote, uču u jednu stranu. Ne, već. Ajmo, Drhnex. Njemu je dobar, Einschlang, njemu je dobar. Ajde, više da Bog da se spurio, ajde. Kako tebe usere da prođeš to iz prve? Usere ga, kao konja ga usere, onako ono... To je to ba, prošao ba laganica, ajmo D, N, F, D, N, F. Ajde, plava pizza, juri deca. Iz prve brad, D, N, F. Znači nula lajkova, jebi ga, D, N, F. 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 Ajde, ajde. D, N, F. DNF, DNF, sad ću ti pisati ovdje, DNF, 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 DNF. Gotovo, pao, ne moš ni prvi da prođeš, a vi, jo vidite, vidite, joj, gotovo, da, džava, ba DNF, ba DNF. To je to, prvo mjesto, aj zdravo, vidimo se sutra. 600 dolara. Ja, 3,5 jebi ga. Žmurio sam. Daj neku lakšu, daj neku lakšu. Daj neku lakšu, pa ne može. Ništa ljudi, eto to bi bilo to od ove male trke i od malog klipa, tako da mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Da, da, veliki pozdrav, što imaš ti Ratar da reći? Subscribe svi na kanal Ratar, ajde. Ajde, vidimo se.